खायजा हले खाजिमो हाय दिदे मिदां खायजो दरि बुरखार न Kazan tahu teh bukhok song ang tong modu deborma norok nai tong laibuma tibi tini hingkang ke borok no rutuk kha nogor thangai rutuk mani nogo mambuli yang hingkang ke yang tukuna phajang ke borok no rukthare rutugui phaikya borok tugu jangne bisik sal nai sigra de ojgan theke onek salo ojgan theke yang ti khetebo borok ni wa ko wasur bosong nu humane abun pore si borok ni nok yang mugi sak punung si di borok ni yang o sindai butebo harung thangai ne hasam rokai ni nongkhorna nangko buhe selo telo pai mi aba gati uno matu ko naibla ke abo tai ke borok tugunan bo belai ke kosto ke borok no tabuk sajang hinggang ka bose borok ni musumani tabuk kaisa tongshu bohogo bahake mai thik moti supungnai mui kothok bahake masanai abo simin belena tekun goricin gari mani bunor salak malia salak maya mokol nugya kheto tongbo kheto khlai malia mokol nugya abo maya matra tabu sung ke rabar bagan kanya ni bonorok ni rang keri kha raban bagan bokai malia maya bu phoro thuinai kaise musukman tongsiu na norok ni tekun goricin tai do kheto khaina ro bike salkna ro gari ketal man salkna ro aborok do tei malia emon ko amon bagi no borok no mai khopchaphan masatang hnai sar bidan debrma raikanai parani post office borakha mandai ps aro ni borok no hamjagoi borok no chadi hnai 3000 ri rohorka abon ang norok thani tabu boron thani renai 10 15 20 25 30 kabo boron yagon diri sinai obo hangka borok no chadi hnai ri rohormani sar bidan anggono mungsar rani ani obikoto korei hambai hinimena khulumbu huni mangka ajotnya ani bukhawo tongo hambai hingke tai kuno sana tai gerikha mane tai ani sago aba haite bidan budi kore sar hingke hambai hinimano tai khulumga hinimano nanang rika sar nani bani obikoto korei hingke norok sana subai tunga baikang nono subana ba sar ajotnya hingke norok jete anono angto duni nugya ondo ekdom nugja jaya sar abo norok kharkang seban muktongo norok sarli norok hamdong ini ana sarli khalai ka ba jeng tai tam khane cha ha ka hanyo mat thajine sar hambai ajo tinyang hani meno tai hanarang ya khazan ta khote bukhok song borok saikhna raka sar bidan no je borok no rohornai no borok ni hambai runani sarate mungsapana rojangnai kere na sa khopsa khani mano na ri kangsa norok no pairi mano hambai simeno ri mano akok borok sai khana raka borok ni je sokmani hambai simeno ri mano tai kun phano norok no subana nama hai borok ni upojok to grei ni borok gosika mon bagai sar bidan norok no belai khana hambai maro borok ni bohogo mai kerei mui kothok mase wan sokhori manoi norok ro horman bagai borok no chadi nangdi nei ri ro horman bagai belai khana hambai ya phoro sar bidan norok no tinin bagai asung laisina jotono hambai